Jotona lam soko ani blog tabung ke phum kesang zara angsa nang tongo kongra ni ba sore aram nang yang mane hasa hamli o kongre ba balok suka ngasa nang prusmi totra ba aram nang tiru nugui mang khana norok ani be kereng amske kotor angge sijak phaika ko din kongre sore ham yang ma bai mo hungke tha bolong go tongne ba tha bolong hanjak da amske dam keji 100 pu ketal ongkhorma ba dam no angsine bile gontu no bo phus pyok je phu pyok re gna ta ba gona sing tong tiru kharang simi khlai tri ta manu pyok phaye ko dre tama black sempra diksi ganang sa tok pojonto tangmaya bobai diksi ganang kore tabo hungke muri sana sur salai tonga tamjana saksa sur be muri sana musungkha nei hatingi sram chai tonga angke bin loki basa tonga bo angke dutcha angke larcha angke nang spike the next day mo hungke sini baikang thai tonga iko thai tham pula angke thaimandu khagi se bebeka angke tabo obo thaimani katal angke thaisa khagi telang nai sati gudok sana ningke ajaga wa rui sanaita ani kongrai ba sa hamlang lia ba lok suka osa proni simi ingmani diwali se phaina nai tongka ske du saptan upor hain tongka kongrai se hamlia kasaro ham tongka se amase uskang sim azumsa kongrai bari thamka Sanja bangka ni tok sop na ni hani phaimale togla sale na di tin kusuk bera sakawo kese bawi thuitong tabung ke srapsa phataro ongkhormani mani rok paijanai tong kangke ba atingai ongkhormani phataro tabung ke sanmario sok paijak oro electric mani tong kangke ba oro moda manno ni naimase gerei tamno panya phaingke jeng tv ni jack si atinge aro gerei ingke ba jibi bazar sok pai tong laibka oro seman phaisiu tabung ke jeng rada nogor sok pai tong laibka pani puri sana ni bagai kongrai ni hai ang mosoyo kekhoi amo hairok mangse chana musung tongsiu kongrai ni bagai Puila hangke seng normal pani puri chai paikha abo hangke jona 10 taka ni chai na khata normal pani puri hingke atingai tabo hangke dahi puri chana ni hene sram roi tongo dahi puri do agyo plate 20 taka tongmase amase tini hingke ba chana ni phaimale 30 taka thangka hingke finally yago mani paikha tabo hangke chawi paigirana hours later nogo sok pai srapsa res khayei tabo hingke mui songna nai tongo wahan mui capsicum rok te muya rok rui tini hingke angsongya an logi si songnai botam jana asuk tini mui songi jarna musung jaka jengno jora kedek mani yaguro tini se bo mui songna nayudu haipon bo mui rok songna runggo thupu thogo bini yakni mui mo hingke wahan baja seri janan bagai phonni phontam hingke o jaga wa mosla rok rui saplui ta omongke corn flour borunai o wahan baja serma jaga wa Omono tabuk fridge bisingo khlai dai tonigrana 15-20 minit se karak khlai baja sernani yang bo hangke do mui bo songo yang khela bo nai tongo bo mui song tin khela bo nai tongo tini khelangke to India bai South Africa Ani wahan baja serma bo munkha kesak tongkha corn flour rejak ba obo mangso kekham ya kesak sing tongo camera wongke kekham hai nuk tongta